Awle, vawiin nia Hmarkhawlien United Pentecost Church Local Board-in a lo rel tawh angin Pathienin hun ṭha min pe a, kan hmaa Pentecost lo thleng tur chu mi inpuahchah nana vawiin nia Pathian thu tlemte han tarlan tur tih kei a puang thei tura hun ṭha min petu a hmasain Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu ka sawi a nih. Awle, vawiin nia hun khirh tak leh hun harsa tak, hrileng karah te, boruak ṭha lo karah kan leng a. Chutiang chung pawh chuanin keini a bik takin Hmarkhawlien khaw chhung buaina em em, harsatna em em awm loin Pathienin min kaihruai a, a lawmawmin a ropui em em a, vawiin nia hetiang hun te hmang thei turin Pathienin hun ṭha min han pe leh pawh hi a lawmawmin a ropui ka ti hle a nih. Awle, Pathien hmaa hmasain inhlanna lo nei ang. Hallelujah, min hmangaitu Lalpa, i khawngaihna changin Lalpa, vawiin ni hun te a nih, Lalpa hmang thei leh Lalpa, i thu puang chhuak thei tura kei chhia hlawhtling lo tak mai Lalpa, hun kaihhruaina changin ka han awm hi a ropui leh lawmawm ka ti a, lawmthu ka hril che a nih. A ni Lalpa, khawvel lungngaihna leh manganna karah kan leng a, a ni hrileng karah cheng kan nih. Chung karah pawh chuan Lalpa, venga mi umpui a, a ni Lalpa, kan hmaa Pentecost, Lalpa, changkha kan hman lehna tur kawng tinreng te Lalpa buatsaiin, chu mi program dungzui chuan Lalpa, vawiin nia hian Lalpa kei chhia hlawhtling lo takin Lalpa i thu puang turin ka han inbuatsaih a ni a. Keima mai chuan Lalpa tih thei engmah a ni lo, amaherawhchu i mi hmangaihna leh Lalpa i mi ṭanpuina Lalpa, vawiin nia hian kan dil che a. A ni, a ngaithlatu zawng zawng te tan pawh a thara malsawmna lo ni ngei theihna tur, a thara malsawmsak leh turin Lal Isu hming thianghlimin ka rawn dil che. Amen. Awle, vawiin nia hun chep tak karah Pathienin min veng a, min awmpui a. A ni, keini kohhran, Pentecost kohhran te bik takin he mi program hmang thei tur hian local board-in hma lo rel angin kan han inbuatsaih a ni a. Vawiin nia kei chhia hlawhtling lo takin Pathian thu thianghlim tlemte han tarlan tur ka nei a. Chu mi buatsaih chuanin Pathienin hun ṭha min pe a, ropui leh lawmawm ka ti em em a nih. Awle, vawiin nia hian kan thupui tur a tlangpui chu hmangaihna lampang a ni a, hmangaihna tiin kan ko mai thei awm e. Awle, hmasain Thlarau Thianghlim, Pentecost nia Thlarau Thianghlim thlen dan chungchang kha tlemte han tarlan ka duh a. Hmasa berin Tirhkohte Thiltih bung 2 chang 1 aṭang khan lo chhiar ila. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zain hmun khatah an awm khawm vek a. Tin, thawklehkhatan van ata ri thlipui leh thlipui tleh angin a lo thleng ta phut a. Tin, chung chuan an ṭhutna in chu a ti khat ta vek a. Tin, lei te amah a insiam darhin mei angin a hnenah a lo inlar ta a. Tin, an chungah a chuang ṭheuh a, an zain Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a. Thlarauvin a ṭawngtir a, Thlarauvin a ṭawngtir ang zelin ṭawng dangin an lo ṭawng ta a, ti a nih. Thu thianghlim Lalpan kan za tan malsawmsak ṭheuh rawh se. Awle, Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlen kha a hmain Lal Isua Krista'n khawvel a chhuahsan dawn a, a zirtirte hnenah a lo inlar tawh, a lo sawi lawk tawh angin Pentecost ni kha a lo thleng a ni a. Jerusalem-ah apostol-te khan an lo nghak a ni a. Ani ni khan Thlarau Thianghlim lo thlen hmasak ber ni, Pentecost ni tih a lo ni ta a ni tih chu kan Bible-in min hril chiang em em a. Chu mi ringtu, chu mi kalpuitute kohhran, Pentecost kohhran tih a lo ni a. Chu mi a zir chuan vawiin nia hian Pentecost kohhran a ni nangin Pentecost program kan han siam a ni a. A ni, khalai hmunah khan Pentecost kohhran lo indin ṭanna a lo inṭan niin, khatah khanin hmun hrang hrang aṭang te leh hnam hrang hrang te, ṭawng inang lo tam tak a ni a. Amaherawhchu kha Thlarau Thianghlim lo thleng kha mitin tan a nih zia kha a lang chiang em em a. Thlarau Thianghlim lo thlen, ṭawng hrang hrang a tih, hnam hrang hrang, ṭawng hrang hrang mi tam tak, hmun hran hran aṭanga lo kal te khanin anmahni ṭawng theuhin kha mi Thlarau Thianghlim lo thlenga kha a ni, an hre thei vek a ni tih kan Bible-in min hrilh a. A ni, chutiang bawk chuanin vawiin nia keini Pentecost kohhran te a bik takin kha mi Thlarau Thianghlim dawngtute, kha mi kohhran lo indin chhuahna, Apostol te kohhran kan ti tawh thei mai awm e. Kha mi ah khan kan innghat a, chu mi a innghat kohhran lo ding chhuak Pentecost kohhran tih a lo ni a ni. Chu mi a nih avang chuan tuna kan hma Pathianni lo awm tur Pentecost champha kan lo hmang leh thei tur hi ropui leh lawmawm a. Chu mi pual chuanin Pentecost program ang dungzuiin kan han hmang a ni a. Chuvangin Thlarau Thianghlim changtu, Thlarau Thianghlim neitu kan nih chuanin hemi Pentecost kohhran hi a ropuiin a lawmawm ka ti a. Pathian thu-ah pawh kan Bible-in a lo hrilh ang zelin a kawng zawhtu, a thutak pawmtu, a dan zawh famkimtu kan lo ni a ni tih hi vawiin nia hian Pentecost kohhran ten a tharin han hre chiang leh ila, a ropui em em a ni. Kan chan hi a ropui zia hi vawiin nia keini kohhran a bik takin Pentecost kohhran ten han chhui nawn leh ila, kan inhmuhna tlang leh kan bul ṭan tirhna thuthlung thar hun a lo ni a. Thuthlung thar hunah chuan kan rinna hi apostol te, a tirhkoh te aṭangin he thuthlung thar hun hi kan hmang a ni tih hi vawiin nia a chiang em em a. Chuvangin hnam hrang, ṭawng hrang te pawhin Lal Isua Krista lo inlarna, kha mi Thlarau Thianghlim a lo thlen tirna kha, kha mi ni kha, vawiin ni thlengin a champha hmanin a lo lawm a ni tih hi kan han puang nawn leh ni selangin, Pathianin kan hma min hruai sak sela, hlim leh lawm taka a rawngbawltute kan ni ang zela kan hun min hmanpui a, Lalpan kan hma min hruai sak zel turin, vawiin ni hian Pentecost kohhran te a bik takin duhsakna an hlan a. Awle, a pahnihna chuanin han tarlan leh ka duh a, baptisma chungchang hi tlem te han sawi lan hlek ka duh a. Lal Isua Krista leh Nikodema an inbiakna, an inkawmna kha han ti ila, an inpawlna kha a ni deuh ber ang a. Chumi kha mi thu-ah khan han tarlan hlek ka duh a. Johana bung 3 chang 5 kha kan en chuanin Nikodema leh Lal Isua Krista inbiakna, inkawmna kan hmu a. Mi tu pawh tuia leh thlarau a pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang, tiin Nikodema hnenah Lal Isuan a lo hrilh a nih kha. Khami kha kan hre theuh awm e, ringtute chuan. Chumi chu a tak rama chang tur hianin thlen a ngai a. Lal Isua Krista pawh khan baptisma chang turin Johana hnenah Jordan luiah khan baptisma chang turin a lo kal tih kan hmu a nih kha. Chumi a nih avang chuanin vawiin nia hian a tak ram changtu te kan nih theuh theihna turin Lalpan kan tan min lo buatsaih sak baptisma entirna amah ngeiin Johana hnenah Jordan luiah baptisma chang tih kan hmu a. Johana chuanin hnial tumin, khap tumin, i mi baptis ka tul zawk a ni, a lo ti hial a nih kha. Amaherawhchu Lal Isuan, tunah remti hram rawh, henga felna hlen chhuah hi ka tan a mawi a ni, a ti, a ti lo kan ti ang. Kan tan a mawi a ni tih kha kan hre turah ka ngai a. Ka tan a ti lo, Lal Isua hian kan tan a ti a ni. Hei hi mipuiin a tlangpuiin kan lo hre lo mai thei a. Tehkhinna, entirna a ni tih hi mipuiin kan ngaihdan tlangpui leh kan rinna kalphungah chuanin tam tak an ngai a ni. Amaherawhchu keini Pentecost kohhran te hian a bik takin kha kha a tak ramah kan chan avangin he baptisma chungchang hi a pawimawh hlein ka hria a. Lal Isuan a tak ramah ngei a rawn chang a ni tih a entirna a ni a. Entirna kan tih leh tehkhinna kan tih hi a tak ram lo thleng tur Lal Isua Kristan a lo puan lawkna a nih. Hei hi dawt ni lovin a tak tak ram a nih avangin tehkhinna mai mai a ni, entirna mai mai a ni tihah hian mi tam takin kan ngai ṭhin a, chu chu a pawi ka ti em em a. Hei hi Lal Isua Krista anga a tak rama chang tur chuan a hnung kan zui a, a cross putpuitute kan nih chuan Lal Isua ang taka kan thei ang tawka ṭhahnem ngai leh zuala kan thawh hi Lalpa tan hian kan thawh hi a pawimawh leh zual niin ka hria. Awle, kha lampang kha lo duh tawk leh rih ilangin, hmuh theih loh Pathian tih thuphung hi han tarlang leh hlek ila ka duh a. Hmuh theih loh Pathian tih hi ringtute hi hmuh theih loh Pathian ringtute kan ni a. Bible chang thlan Korin lehkhathawn pahnihna bung 4 chang 18-ah khan han en leh ila. Thil hmuh theihte en lovin, thil hmuh theih lohte chu kan en zawk si a. Thil hmuh theihte hi rei lote atan a ni a, thil hmuh theih lohte chu chatuan atan a ni tih Lal Isua Kristan sawi a ni. Hei hi hmuh theih loh Pathian, thlarau, Pathian chu thlarau a ni a. Amah ringtuten tih tak zetin chibai an buk tur a ni tih te kan hmu a, chumi a nih avang chuan kan lei Pathian chu leia awm kan la nih avangin kan lei Pathian hi kan nu leh kan pa te hi tlangpuiin an ni a. Chungte chu han tarlang hlek ila, kan nu leh kan pa thu leia kan zawm loh chuanin kan hmuh theih loh Pathian, hmuh theih loh Pathian thu chu zawm a har awm mang e aw, ringtute tan hian tih hi vawiin niah hianin chiang leh zualin han inngaihtuah hi a ṭhain ka hria a. Chuvangin leiah mah kan nu leh kan pa thu kan zawm loh chuan kan hmuh theih loh Pathian chu a zawm a va harin a va tak awm ve tih hi, harsa awm hle a ni tih hi a chhut thei awm e, ringtu tan. Amaherawhchu chuan hei hi kan zawm thei a ni, kan ring thei a ni, rinnain kan kal a ni lawm ni ringtute hi tih a, kan lak a, ṭan ngai, ṭan ṭhahnem ngai leh zuala kan lak, ṭan kan lak a pawimawh em emin ka hria a. Chumi a nih avang chuanin ringtute, kan lei Pathian, kan nu leh kan pa te thu ṭha taka zawm a, kan hmuh theih loh Pathian, hmuh theih loh Pathian han tih hianin tam tak a lam thei a. Thuthlung hlui hun lamah khan kan zuk thlir chuanin hmuh theih loh Pathian hi Pathian chu thlarau a ni a tih a ni a. Pathian chu thlarau a ni ngei mai. Amaherawhchu Pathian inlarna hi tam zawk kan Bible-in a sawinaah chuan eng leh mei aṭang hianin Pathian hi a inlar ber a. Israel fate Mosia a hruai chhuah lai pawh khan Israel fate khanin Pathian kha hmuh ve an duh a, Mosia hnenah an ngen tih kan hmu a. Chuanin Mosian Pathian kha inlar turin, mipui hmuah inpho turin a han tih khanin, Sinai tlangah khan eng nasa takin a rawn chhun a. Khatah khan mipui en thei lovin, en ngam lovin an tlu a ni tih kan hmu a ni. Chumi a lo nih si chuanin hmuh theih loh Pathian chu a va hlauhawmin a va ropui em tih hi vawiin niah hianin ringtute hian kan ngaihtuah chian leh kan chhut chian hi a va ṭhain a va lawmawm dawn em, zawm ṭha taka kan han zawm thei a, kan han awm hi tih hi chiang leh zualin vawiin niah hianin han inchhut leh ila ringtute hian, chuvangin hmuh theih loh Pathian engkim ti thei chatuan atan a ni a ti a. Kan hmuh theih Pathian te chu chatuan atan a tling zo lo va, kan hmuh theih loh Pathian chatuan atan a tling zo a ngei hi kan thlan thiam a pawimawh em em a ni tih chu kan han tarlang leh a ni. Awle, Pathian thu hi sawtpui turin tirhkoh Paulan min duh a. Kan sawtpui loh hi a hlau em em mai a, kan Bible chang thlan han tarlang leh lawk ilangin, Korinth thawn hnih bung 6-ah khan, tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova in awm lohna turin amah thawhpuituten kan ngen chiam che u. Min va han ngen nasa em tirhkoh Paula hian. Ringtute hi min va han ngen nasa em, anmahni ṭanpui tur hian. Pathian ṭanpui tur hian kan inpek a va han pawimawhin a va han ṭul em tih hi vawiin nia ringtute hian kan hriat thar leh atan a va pawimawh tehlul em he thu hi. amah ṭanpuitu turin min ngen a nih. Kan sawtpui lovang tih hi a va hlau em em ve tirhkoh Paula pawh hian. Chuvangin, vawiin niah hian keini ringtu thar te, thuthlung thar fa te hian kan Pathian hi, kan Pathian thu hi sawtpui ngei tuma hma kan lak a, ṭan kan lak a. Tih tak zeta kan vei a ṭulin a va pawimawh tak em. Tun khawvel hun hnuhnung tawh takah hian inngaihtuah chian a ngai a nih. Kan sawtpui a, a thua kan awm a, a thu kan zawm hi a pawimawhin a va ṭha em. Chu mi zawmtu tur, chu mi zawm thei tur chuanin ringtute hi kan inpeih. Petera'n puan veng rengin awm ro a lo ti angin, puan kan ven reng hi a va hun tawh em, inrin a va hun tawh em, ringtu tan hian. Vawiin nia a tharin inngaihtuah thar leh la, kohhrante. Nasa lehzuala Lalpa rawng kan bawlna kawnga ṭhahnem ngai lehzuala, titakna nena, thutak nena, a hnung kan zui a, a cross kan putpui a va pawimawh em tih chu chiang lehzualin tirhkoh Paula'n min rawn hrilh a nih. Awle, kan thupui pakhat, a thupuia kan rawn hman hmangaihna kha pawimawh hle a, hmangaihna an tih hianin kan Bible hianin a uar em em mai a, hmangaihna hi. Lal Isua Krista thu hril tur leh a thu zawm tur chuan hmangaihna tel lo chuanin tu vanram, Pathian ram hi kan thleng phak zo dawnin a lang lo niin ka hria a. Chuvangin hmangaihna kan pianpui a, ringtu dik tak, a thu zawmtu kan nih si chuanin hmangaihna kan pianpui a ropui hi a pawimawh em emin ka hria a. Chumi chu kan Bible chang thlan tlem kan tarlang leh hlek ila. Korinth thawn khat bung 13-ah khan, mihring ṭawngte leh vantirhkoh ṭawngtein thu sawi mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan, dar ben thek ri mai mai ang ka lo ni ang, lo ti a nih. Awle, hmangaihna a va pawimawh em. Kan Bible-ah kan hmu angin, hmangaihna kha chi thum kan ti dawn nge ni a, hmangaihna te, beiseina te, rinna te, hmangaihna te, a ti a sawi a. Khami ah khan hmangaihna hi a ropui ber a, a ti a nih, kan Bible-in. Hmangaihna hi Lal Isua Kristan a lo pianpui a nih avangin, hmangaihna tel lo chuan Pathian ram kan lut thei dawn lo ni hian a lang tel bawk a, kan Bible-in a sawi dan hian. Hmangaihna tel lo chuan Lalpa rawng a bawl thei lo va, khawtlang kan hmangaih thei lo va, nu leh pa kan hmangaih thei lo va, kan u leh nau kan hmangaih thei lo va, a ni, hmangaihna a pawimawh hle a ni tih chu kan Bible-in vawiin nia hian tarlang a. Pathian thu kan zawmna kawngah te, Lalpa rawng kan bawlna kawngah te, hmangaihna nena mipui, mi zawng zawng ama ringtute, ama hnungzuitute hian hmangaihna nena ro kan rel tlan a, ka inremna nena Pathian rawng kan bawl tlan hi a va pawimawh em tih chu kan Bible-in a duh dan a ni. Awle. Hmangaihna in a dawh thei a. A ti, hmangaihna thil tih theih zia laiah hianin Korinth bung 1 chang 13, bung 13 chang 4-ah hian zuk en leh lawk ila. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk a, a itsik lo va, a che mawi lo ngai lo va, sual lamah a inngaihtuah ngai lo va, fel lohna lam a lawm lo va, thutak erawh chu a lawm zawk ṭhin tih a ni. A ropui hle a ni, hmangaihna hi a fawm kem tam hle a ni. Chumi a nih avang chuan, ringtu kan nih chuan hmangaihna kan ken tel a va pawimawh em tih chu kan Bible-in min rawn hrilh kawhhmuh a ni. Chumi a nih avang chuan, ringtute hi inthurualin, kal tlangin, hma lam i pan zel ang u tih chu kan tarlang leh duh a ni. Awle, sawi tur a tam lei a, vawiin nia. Amiruokchu kan chawi seng dawn lo va, kan thu rawn sawi te kha Pathienin mal min sawmsak selangin khawvel hun hnuhnung a hmawr bawk kan thleng dawn ni te hian a lang a. Chuvangin inring reng kan awm a ṭul a, hun hnuhnunga thil thleng tur kan Bible-in a lo tarlan zawng zawng te kan han chhui chuan a hun hi a lo thleng dik chho zel a ni tih hi vawiin nia hian ringtute hian a tharin inngaihtuah chiang ila, muangchang a hun tawh loh zia hi, hun hnuhnung a nih tawh zia hi tarlang leh hlek ila ka duh a. Tunlai khawvel hri a leng a, khawvel a buai em em a, ram tin hmun tin mi ni a sing tel, a nuai tel an thi a. Chung karah chuan vawiin nia keini helai Hmarkhawlien chhunga erawh chuan buaina harsatna tawk lovin Pathienin kan hun te min la kaihruai a, ropuina lawmawm em em a. Chuvangin Pathian thua kan dinna hian muangchang a va hun tawh lo em. Vawiin nia hianin mipuite, kohhrante, a bik takin Pathian thu kan kalna, kan kalpui kawngah hianin muangchang tawh lovin, inthurual leh lungrual takin Lalpa Isua Krista chu a cross putpuitua lo ni ṭheuh ilangin, a hnung kan zui tawh kawngah hian thlamuanna kan neih theihna tur leh a malsawmna chang chho zel thei tur chuan Lal Isuan a dikna, amah Lal Isua Krista famkimna a awmzia te kan hmu a, a hretu kan ni a, chumi zawm famkim ve tur chuan vawiin nia kohhran mipui zawng zawng te ka han sawm nawn leh cheu ni e, thu thianghlim kan han tarlan tak te kha kan zavai atan Lalpan mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Ka lawm e.